يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المسلمون، في ربيع الأول، РабиӀул-аввал бутт хьахилча, цу бетта цане, تتجدد ذكرى مولد خير البرية، خير البرية, лаьттан букъа тӀа эггара дикагӀа волаш вола саг, пайхамар, из хьоахавар кердадоаккх вай. Пайхамар хьоахавар кердадоаккх вай. ورحمة الله تعالى, Даьла къахетам а, للبشرية, адамах Дала баь болаш бола къахетам а кердабоаккх вай. سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، النبي الخاتم, тӀехьара мухӀар тоӀадеш вена волаш вола вай пайхамар, из хьоахавар кердадоаккх вай. Из РабиӀул-аввал бутт хьахилар вайна оршот ди 30-лагӀа дола ди да. ХӀанз доагӀаш дола шинара ди мовлат бетта хьалхара ди да. Нагахьа санна 30 ди хьалдазе, из дукхагӀа йолча хьале иштта хургда аьнна латта латт. 29 ди хинна из хьакхеташ бӀарг гой нагахьа санна, оршот ди хьалхара хургда, дукхагӀа йолча хьале шинара ди да хьалхара дар мовлат бетта. وهو, из вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم، دعوة أبيه إبراهيم عليه السلام, ИбрахӀим пайхамара даь дуӀа даьд цунгахьа. Мишта даьд цо дуӀа? إذ قال, аьннад Дала Къуръан тӀа хьехаду из. ربنا, тха Даьла, аьлар ИбрахӀим пайхамаро, وابعث فيهم, царгахьа, رسولا, элча вайталахь, منهم, царех а волаш, يتلو عليهم آياتك, хьа аяташ дешаш волаш царна, ويعلمهم الكتاب, китаб царна Ӏомадеш волаш, والحكمة, хьикмат Ӏомадеш волаш, ويزكيهم, уж цӀенбеш, إنك أنت العزيز الحكيم. Веза воккха вар, хьукам деш вар хьо ва-кх, Везан Даьла, аьнна, ИбрахӀим пайхамаро дуӀа даь хиннад вай пайхамар Дала дунен чу вайтаргволаш. وهو صلى الله عليه وسلم بشارة سيدنا عيسى عليه السلام. Ӏийса пайхамаро кхаъ баьккха хиннаб цунца цхьана. حين قال, цо аьннача хана: иштта воагӀаргва шуга, ومبشرا برسول, элчанца кхаъ боаккх аз шуга, يأتي من بعده, шийла тӀехьа воагӀаргволаш, аьнна хиннад цо. اسمه أحمد, ший цӀи Ахьмад йолаш ва шоана из. Вай пайхамара сигаленашка Ахьмад аьнна малейкаша цӀи йоаккхаш хиннав из. وقد رأت أمه السيدة آمنة, Амината, пайхамара нанна, бӀаргавайнад, بنت وهب йоӀ я-кх из, في منامها, ший набаргахьа, حين وضعته نورا أضاءت له قصور الشام. Из ший дезалхо хьаваш цо, вай пайхамар хьаваьчул тӀехьагӀа, цунна Шам мехкара гӀалашта лирдеш, уж моттигаш сийрдайоахаш бӀаргадайра цунна, аьнна доагӀа. فقد كان مولده, вай пайхамар хьавар, из пайхамар дунен чу валар, صلى الله عليه وسلم، نورا, лир да из, أضاء الله عز وجل به الدنيا, цу пайхамарца укх деррига дунен чу лир даь, е деррига дуне сийрдадаьккха цу пайхамарца. Тахан укх дунен хозал из пайхамар дунен чу Дала вайтарца я-кх. Тахан пайхамар вена хинна вецаре, вӀалла хозал я ер дунен. Иштта деррига дунен лир доаккхаш, дуне сийрдадаьккха Дала вайта пайхамар ва из. وأظهر به الحق, цунца бакъдар гучадаьккха пайхамар ва из. قال تعالى, Дала йоах йоккха Къуръан тӀа, цунна тӀа вай тӀа а нийсдеш: قد جاءكم, шуга, من الله, Даьлагара, نور, лир денад шоана, وكتاب مبين, белгала долаш дола китаб денад шуга, йоах. فالكتاب, Дала Къуръан тӀа хьехадеш дола китаб яхар малагӀа да? هو القرآن, Къуръан да. والنور, цига дувцаш дола нур, Ӏаламнаха шархь тохаш йоах, هو سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар, вай аьла хинна вола вай пайхамар Мухьаммад ва шоана из. لقد ولد رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, пайхамар хьаваьв дунен чухьа, يتيم الأب, да воацаш, бо долаш ваьв из. Валлахь, из дунен чухьа валалехьа, Даьла кхеле цун да дӀавийрзав. فأحاطه الله عز وجل بعنايته, Дала го баьб цунна. Мишта го баьб? Ший лораварца. وخصه برعايته, къаьстта хьакъоаставаь из лораварца Дала лораваьв из. Дала хьа а йоах ший дешаца: ولسوف يعطيك ربك, хьа Дала лургда хьона, فترضى, тӀаккха хьо раьза хургва хьона. ألم يجدك يتيما فآوى, бо долаш хьо кораваьвар тхона, бо долаш дунен чухьа ваьннавар хьо яха маӀан да цун. Дала лоравир хьо, Дала лоравеш, иштта вир хьо хӀанз, хьона долаш дола дика Дала кхаьчдир хьога яхаш, цу аятагахьа белгалдоах Дала. وتشرفت السيدة حليمة السعدية. Хьалимат, вайна массанена хеза я-кх, из пайхамара воккхаваь кхалсаг я из, пайхамара хӀама хьекха кхалсаг я из. بإرضاعه, иштта сий долаш хилар из, пайхамара цо хӀама хьокхарца, пайхамара цо кхеварца сий долаш хилар из. فكان الخير معه صلى الله عليه وسلم حيثما حل, миччахьа из дӀакхаьчача, пайхамар кхаьчача метте, цу метташка Дала дика доссадора хьона, дика хьагучадоаккхар хьона, йоах. وأينما نزل. فقد خرجت حليمة في نسوة من بني سعد يلتمسن رضعاء بمكة في سنة جدب وقحط لم تبق شيئا. Иштта из Хьалимат кхалнахаца араяьнна, цхьа хала шу дар из, моцал йола шу дар из, хӀама долаш яцар из, иштта царца цхьана, иштта цу Ӏарбий цхьа Ӏадат хиннад, кегий дола бераш дукха де дӀалуш, кӀезига доккха хиллалца уж леладе шоай ноаношка хьалуш. Иштта уж бераш хьаэца аьнна, баха арабаьннача цу кхалнахаца араяьнна хиннай из. Иштта тӀехьа тӀайиса вай пайхамара тӀакхаьчай из, тӀакхаьчача, فلما أبصرت السيدة حليمة محمدا صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар бӀаргавайра цунна, йоах. ЗӀамига волча пайхамара из дӀаваха аьнна, из бӀаргавайра цунна, وقد علاه البهاء والنور تعلق به قلبها. Из пайхамар лир долаш вайра цунна, йоах цо. Из пайхамар сий долаш, лир долаш бӀаргавайра цунна, цун дог, цу Хьалимата дог, из пайхамар везавалара хоттаделар цунна, йоах. فأخذته بين يديها, ший бе хьамарвелар цо из. وضمته إلى صدرها, ший накха тӀатоӀаваь, дега чура из везавенна из кӀаьнк хьалъийцар цо, йоах. فما إن وضعته في حضنها حتى در لبنها فشرب صلى الله عليه وسلم حتى شبع. Иштта цо из кӀаьнк хьалъийцача, цунна дӀахьокха хӀама а долаш, беркатагахьа, дикаленгахьа совъяьлар из, йоах. قالت, цо йоах: وقام زوجي إلى ناقتنا فإذا هي ممتلئة الضرع. Ший цӀен-да инкалагӀа шура йоаккхаш, инкал юаш хиннаб уж, моцал йолаш ха яр из, хала ха яр из. Иштта инкало вӀалла ший енна йоацаш беш шура ялар, йоахар, пайхамар царга хьакхаьчачул тӀехьагӀа. فحلب لنا ما شئنا, тхоашта мел меца, тхоашта мел еза мел шура ялар тхона инкалур, йоах. فبتنا ليلتنا بخير, дика бийса яьккхар оаха. شباعا رواء, диза долаш, даа хӀамах дала, маларах Ӏаба долаш. وكانوا لا ينامون, бераш дезал моцал йолаш хьалха наб хьа ца еш бар цар, من شدة الجوع, моцал чӀоагӀа йоландаь. Из пайхамар тӀакхачарца беркат совдаьлар цар масса долча хӀамангахьа, йоах. فقال زوجها, цун цӀен-дас аьлар аьнна доагӀа, цу Хьалимата кӀен, цу Хьалимато дийцад из. يا حليمة, والله, аз Даьлах дув буъ хьона, аьлар цо, يا حليمة, хӀай Хьалимат, ما أراك إلا قد أصبت نسمة مباركة. Беркате хӀама да вайга кхаьчар. Е кӀаьнк чӀоагӀа беркате волаш, беркатера меттера ва ер, е ца хилча, хала йиш йоацаш дола хӀамаш да вайна хьагураш, аьнна, цӀен-дас аьлар шийга, аьнна, из хьедухь Хьалимато. فلما بلغ صلى الله عليه وسلم الخامسة, пхелагӀа дола шерага из кхаьчача, من عمره, ший ханах, أرجعته حليمة إلى أهله, цу Хьалимата из ший цӀен нахага юха дӀавеллар из кӀаьнк, аьнна доагӀа. وتولاه جده عبد المطلب, цун даь-да хиннав Ӏабдул-МутӀалиб яхаш, цо кхеваьв из. فأحبه محبة خاصة, кхы мел бола дезалашта юкъе хьакъаьста пайхамар везар чӀоагӀа хиннад даь-даь. وكان يقدمه على غيره, кхычарел хьалхавоаккхар цо из, йоах, кхычарел дукхагӀа везар цунна из, йоах, ший кхы къонгаш хиннаб цун, кхы а виъ дезал хиннаб, амма бакъда из хьалхавоаккхар цо, йоах, массарел а. ويقول, оалар цо: إن لابني هذا, укх виӀий воӀа, لشأنا, боккха болх ба шоана укхун хургбар, аьле, иштта оалаш вар из, йоах цо. وبعد وفاة أمه وجده آلت رعايته صلى الله عليه وسلم إلى عمه أبي طالب. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, даь-да Даьла кхеле дӀавийрзав. Цул тӀехьа дукха ца говш пайхамара нана Аминат еннай. Мадинатера Макка юхайоагӀаш, Овба яха моттиге пайхамар хиннав, цӀаькха кхалсаг хиннай, из Даьла кхеле дӀайийрзай. Цул тӀехьагӀа пайхамар, صلى الله عليه وسلم, пайхамара даь-вошас кхеваьв из. Иштта даь-вошас Абу ТӀалибо кхеваьв из, وكان قليل المال, из Ӏаьлий да Абу ТӀалиб дукха рузкъа долаш саг вацар из, йоах. كثير العيال, дезал дукха болаш саг вар из. فتحمل النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара цо дӀадихьар المسؤولية منذ صغره, зӀамига волча хана денз хӀаман масъул волаш, ше волча метте доал де хьожаш, цига новкъостал де хьожаш, гӀо де хьожаш, иштта ха дӀайихьар цо. وعمل برعي الغنم لمساعدة عمه, ший даь-вешийна гӀо хургдолаш, цун дезал кегий боландаь, цун таро йоккха йоацандаь, ше кхувш хьавоагӀаш, жега а воаллаш, цу ший даь-вешийна гӀо дир цо, йоах. إن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, вай пайхамар, كان محفوظا بعين الله تعالى, Дала лоравеш вар из, محفوظا برعايته في كل مراحل حياته, масса йолча цун дийна хилара ханашкахь, зӀамига волча хана, кхувш воагӀача хана, даь-да венначул тӀехьагӀа, нана енначул тӀехьагӀа, даь-вешийга кхаьчача, Дала хӀаьта а лоравеш хьавоалавора из. Иштта цун зӀамсагал, فقد اتسم شبابه صلى الله عليه وسلم, зӀамсаг волаш хьаэттача, بالجد, къахьегарца болх беш вар из, къахьегарца дар цун зӀамсаг хилар, والعمل والاجتهاد, Ӏамал ярца, къахьегарца, والسعي في الأرض طلبا للرزق, ший ниӀ сискал яккхарца, рузкъа лахарца, къахьегарца, иштта дар пайхамара зӀамсаг волаш цо йоаккхаш хинна ха. واتصف صلى الله عليه وسلم, пайхамара куцех хинна дӀаэттар из зӀамсаг волча хана, мишта куц долаш дӀаэттар из, малагӀа оамал тӀехьа дӀаэттар из, بأجمل الأخلاق, эггара хозагӀа дола гӀулакх ший дегӀаца долаш вар из, йоах цо. وأفضلها وأكملها, дизагӀдар, дезагӀа дола гӀулакх ший дегӀаца долаш вар из. Кхувш из воагӀаш, зӀамсаг из волча хана. وقد وصفه الله تعالى, Дала куц даьд пайхамара, صلى الله عليه وسلم, мишта куц даьд? وإنك, йоах Дала Къуръан тӀа, لعلى خلق عظيم, эггара дезагӀа дола, хозагӀа долаш дола гӀулакх хьай дегӀаца долаш вола Мухьаммад ва хьо яхаш, Дала Къуръан тӀа хьехав ва пайхамар, صلى الله عليه وسلم. وكان صلى الله عليه وسلم أجود الناس عطاء, наха хӀама дӀадаларгахьа цхьа камоаршало йолаш, وأصدقهم لهجة, къамаьл наха дӀакхетадергахьа, дӀаоалаш дола хӀама нах тешаш, нах дӀакхетадергдолаш, нах къоабалдергдолаш къамаьл долаш вар из пайхамар, صلى الله عليه وسلم. وأعظمهم أمانة, тешамгахьа чӀоагӀагӀа вар из. وألينهم معاملة, цунца хьо болх беш, моллагӀа цунца хӀама хьадеш вале, эггара кӀаьдагӀчарех вар из. Шийна уллув латтача нахаца шога воацаш, хала воацаш, нахаца атта вар из. وأكرمهم عشرة, вахаргахьа ший наха юкъе сий долаш вар из. من رآه هابه, из бӀаргавайнаш вола саго чӀоагӀа лерхӀам бора цунца. Цо хьаоалаш дола дешаца, цун къамаьлаца цунца чӀоагӀа наха лерхӀам беш, из вайзачо цун къамаьлан чӀоагӀа теркам беш вар из. ومن خالطه, цох даийна волаш вола саг, цунца цхьана ха яьккха саг, أحبه, из пайхамар дукха везалора царна, йоах. يقول واصفه, пайхамара куц деш вола цхьан саго йоах: لم أر قبله, хьалха а вайна вац, ولا بعده, тӀехьа а вайна вац, مثله صلى الله عليه وسلم. Пайхамар морг хьалха а вайна вац цун, тӀехьа а вайна вац цун. Иззал хоза гӀулакх долаш, иззал тамашийна наха дукха везаш саг хиннав из. Иштта пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Хадижата тешаме волга. ولما سمعت السيدة خديجة بنت خويلد رضي الله عنها, Даьла раьза хилва цунна, Хадижата иштта тешаме волаш вола саг ва аьлча, цу заман Шам-мехка дӀа а хьош, хӀама дохка-дохкаш, юха цӀа дахьаш, тешаме вола саг дӀавахийташ, боккха тийша болх болаш хиннаб, эггара хьалха Хадижата из вовзар, иштта дӀахьош дола ший дукха хӀама да ше, цу хӀаманга хьажа аьнна, Хадижато белгалваьккха, цига вайзав из Хадижата. Цул тӀехьагӀа зоахалол гучадаьнна цхьа зама яьнначул тӀехьагӀа Хадижат йоалаяь, пайхамара фусам-нана Хадижат хинна хиннай, пайхамар мел вола дезалхо Хадижато ваь ва, цхьаннегара да мел иккхар, ИбрахӀимгара да мел иккхар. Даьла раьза массанена хилва царна. وقد أعطى الله عز وجل نبيه صلى الله عليه وسلم رجاحة العقل, хьаькъалгахь кхоачаш, хьаькъал дӀакхоачаш вар из. ودقة الفهم, моллагӀча хӀамангахьа кхетам ира болаш, хӀама чӀоагӀа кӀоарга кхетадеш вар из. فما لجأ إليه قومه في شيء, моллагӀа ший наха тӀа а баха цунга хӀама хаьттача, уж тӀа ма товжацар, цунна тӀа ма багӀацар, إلا أشار عليهم بالرأي السديد, цхьа хьаькъал долаш дола, нийсагӀа долаш долча хӀаман тӀехьа цо ший нах дӀанийсбеш мара. وحكم بينهم, царна юкъе, адамашта юкъе, вӀалла пайхамар валале хьалха а хьукам дора цо بالعدل, нийсхонца. ووهبه الله سبحانه جمال الصورة وكمال الهيئة, Дала хоза сурт денна вар из. Суртагахь хоза вар из, оамал хоза йолаш вар из, Ӏахар, хьагӀаттар, йистхилар, уж гӀулакхаш чӀоагӀа хоза долаш вар из, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. لما بلغ صلى الله عليه وسلم 40 عاما, 40 шерага вай пайхамар кхаьчача хана, أوحي إليه, вахьи дайтар цунга Дала, вахьи дир цунга. وأول ما بدأ به صلى الله عليه وسلم من الوحي, эггара хьалха пайхамарга вахьи дӀадолалуча хана дена вахьи, من الوحي الرؤيا الصالحة في النوم, гӀанахь гӀа бӀаргадайра пайхамара аьнна доагӀа. ЦӀена долаш дола гӀа бӀаргадайра цунна, فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلق الصبح, ай цун маӀан, تحققت كما رآه صلى الله عليه وسلم. МоллагӀа цунна гӀанахь бӀаргадайна долаш дола хӀама бокъонца хьадолаш, сомалгахьа хьабаккхалур цунна из аьнна да. ثم حبب إليه أن يخلو بغار حراء. Цул тӀехьагӀа пайхамара дезадалар, из вахьи гӀанахь хинначул тӀехьагӀа цхьаь висар, цхьаь ха яккхар. Вай Макка дахача вайна бӀаргагуш я моттиг я-кх, гӀар я-кх, хьалла лоамашкахь Макка юххе йолаш. Эггара хьалха пайхамарга Жабраил малик десса моттиг я из. Цу метте, цхьаь цу метте виса дезаш хулар из, йоах цо. ويتعبد فيه الليالي الكثيرة, дукха бийсашкахь Далла Ӏибадат деш ха йоаккхар цо. حتى جاءه الملك بالوحي, тӀаккха Жабраил малик дессар вахьи дахьаш. Цига чу денад. فقال, Жабраил малико эггара хьалха Ӏодесса Къуръанах дола аят малагӀа да? اقرأ, Ӏодеша. Из аят дахьаш Жабраил малик дера цунга, йоах цо. فكانت تلك الكلمة أول ما أنزل عليه صلى الله عليه وسلم, пайхамарга эггара хьалха десса долаш дола дош Къуръанах اقرأ яхар да, Ӏодеша яхар. وبقي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар юхе висар في مكة, Макка чухь, шийга вахьи дессачул тӀехьагӀа наха даӀват деш, ший рисалат дӀакхайкадеш, يدعو قومه, ший нахага кхайкаш вар из, إلى الله تعالى, Даьла дин тӀадерза, Даьла цаӀ ве яхаш. Мишта кхайкар из? بالحكمة, хьикматаца, хьаькъалца, хьикматаца, والموعظة الحسنة, хоза хьехамаца кхайкар из. ثم هاجر إلى المدينة المنورة, цул тӀехьагӀа, 10 шу даьнначул тӀехьагӀа, Дала цу Макка бахача наха из даӀват дӀатӀаэцар кӀезига доландаь, кӀезига наха мара иман ца дилла, иман дилла доацандаь, Дала пурам денна Мадинате дӀавахар из аьнна доагӀа. وأقام فيها, Мадинат чу эттар из дин кхайкаде. وأقام فيها مجتمعا متحابا. Цун чухь нах вӀашагӀтехар цо, мишта нах вӀашагӀтехар цо, вӀаший дукха безаш бола нах вӀашагӀтехар цо. ВӀаший царна юкъе безам болаш, эр безам болаш, иштта бусалба нах вӀашагӀтехар цо. ودخل الناس في دين الله, Даьла дина чу нах чубаьхкар, Даьла дина чу нах чубаьхкар. أفواجا, тоапаш йолаш, لما رأوا من رحمته, Дала цу пайхамарца гучабаьккха болаш бола къахетам наха бӀаргабайра, адам цхьацца воацаш, тоабашца иман чу чубоагӀаш, нах пайхамара тӀехьаберзар, иман диллар наха, аьнна доагӀа. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. Дала вай долда, пайхамар дукха везачарех долда вай. Вайна хьабоагӀар мовлат бутт ба, нах хьатӀабаьхкандаь яхац, хӀанз доагӀаш дола шинара ди, вторник, хьалхара ди лоархӀаргда вай, 30 ди оршот дийнахьа хьалдуц. Мовлат бетта чухь вӀашагӀкхийтача мовлата дунен къамаьлаш са а дувцаш, вай пайхамар хьоахавергва, ШаӀравечо аьнна цхьа къамаьл да хоза дена, Везан Даьла, аьнна дуӀа даьд цо, дин кхоачаделахь, наха хьалхабаьнна латташ болаш болча ахӀла сиясатага дин кхоачаделахь, аьнна. Амма бакъда сиясат ма кхоачаелахь, Везан Даьла, дин леладеш болча нахага, аьннад цо. Вайна мовлата Даьла хьоахаве вӀашагӀкхийтача, дунен къамаьл, политика езац вайна, пайхамар хьоахавергва вай, Ӏалам саг ала, сират дувц вайна ала. Ший цӀагӀа пайхамар хьоахаве, пайхамара дезал хьоахабе, пайхамара асхьабаш хьоахабе, мажлисаш беркате хургья вай. Дала пайхамар дукха везачарех долда вай. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أرسل سيدنا محمدا هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. أما بعد، أيها المصلون، لقد كانت رسالة النبي صلى الله عليه وسلم, Дала вай пайхамарга денна долаш дола рисалат, إلى الناس كافة, укх дунен тӀа мел волаш вола саг чу а лоацаш да Дала пайхамара денна рисалат, цо бена никъ. Цхьа къам юкъара даьккха доацаш, масса волаш вола лаьттан букъа тӀа мел волаш вола сагага Дала пайхамар ваь, элча вайтав из. قال الله تعالى, Дала йоах: قل, Ӏа дӀаала, يا أيها الناس, хӀай адам. Къуръан тӀа йоах ер: إني رسول الله إليكم جميعا, шуга массанега а Дала вайта Даьла элча ва со, аьле, дӀаала йоах. وكانت بعثته, из вайтар, صلى الله عليه وسلم, رحمة للعالمين, деррига Ӏаламан къахетам бахьаш венав из. قال سبحانه, Дала йоах: وما أرسلناك, хьо вахийта ма вац оаха, إلا رحمة للعالمين, деррига Ӏаламан къахетам болаш мара хьо дунен чу вахийта ма вац оаха, йоах. فجاءنا صلى الله عليه وسلم, из пайхамар венав вайга, بالخير العظيم, доккхача диканца венав из. وعلمنا, вайна Ӏомадаьд цо, عبادة ربنا, вай Далла Ӏибадат де. وأخبرنا بحقوق الله تعالى علينا, Даьла хьакъ малагӀа да вайна тӀа, вай дӀадала дезар. Ламаз, марха, кхыдола хӀамаш вайна Ӏомадаьд цо. كما دعا إلى مكارم الأخلاق, из Ӏомадарах тара вайга кхайкав из, хозагӀа дола гӀулакхаш, сий долаш дола гӀулакхаш, ومحاسنها, гӀулакхаш, сий долаш дараш, хозагӀа дараш, уж леладе яхаш, вайга кхайкав из. وقال صلى الله عليه وسلم, пайхамаро йоах а йоах: إنما بعثت, со вайтав, لأتمم مكارم الأخلاق, хозагӀа дола гӀулакхаш хьакхоачашде, уж хьалдиза вайтав со, йоах. وحثنا, вай сутара даьд пайхамаро, على بر الوالدين, даьца-наьнаца дика хила яхаш, пайхамаро адам сутара даьд. والألفة بين الزوجين, мар-сесаг бахара юкъе эрбезам хила яхаш, адам сутара даьд цо. وحسن رعاية الأولاد, хьай дезал бале, уж дезал хоза кхебелахь, царна дика хӀама Ӏомаделахь яхаш, цу хӀаман тӀа сутара даьд цо. وصلة الأرحام, гаргалолаш хотталаш, гаргалолаш хеда ма хедалаш яхаш, цу хӀаман тӀехьа сутара даьд цо. وإكرام الأصدقاء, хьайна уллув бола хьай доттагӀий, царца лерхӀам белахь, цар сий деш хилалахь яхаш, цу хӀаман тӀехьа сутара даьд цо. والإحسان إلى الجيران, лоалахошта дика деш хилалахь, лоалахошта дика хилалахь яхаш, цу хӀаман тӀехьа вай сутара даьд цо. فما أجمل, кхы хоза фу хургда, أن نقرأ سيرة النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамара сират, цо леладаь хӀама вай дешар, ونعلمها أولادنا, вай дезалашта из дӀахьехарал хозагӀа фу Ӏомадергда вай царна. Цудухьа вай пайхамарах хотталуш дола хӀама, дезалца вӀашагӀкхете, наха юкъе вӀашагӀкхете, тхьовра вай аьннача беса, вай дина пайхамарца хотталуш дола хӀама хьалхадаха деза вай. ونقتدي به عليه الصلاة والسلام, пайхамара тӀехьадерзаш хила деза вай. وهو خير أسوة, эггара дикагӀа шийна тӀехьавоарзаш йола моттиг я-кх из. قال تعالى, Дала йоах вайга Къуръан тӀа: لقد كان لكم, шоана хиннад, في رسول الله, Даьла Элчангахь, أسوة حسنة, хоза тӀатовжа моттиг я шоана. Хьанна я из? لمن كان يرجو الله, Даьлага дог доахаш волчоа, واليوم الآخر, кхоана доагӀаш долча къематденга дог доахаш волчоа, وذكر الله كثيرا, дукха Даьла хьоахавеш волчоа. ونكثر من الصلاة والسلام عليه, пайхамара салот дахар дукха дергда вай, كما أمرنا الله تعالى, Дала بذلك, из де аьнна вайга амар дарах тара. Дала йоах Къуръан тӀа: إن الله وملائكته, Далеи Даьла малейкашеи, يصلون على النبي, пайхамара тӀа салот доах шоана. يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, صلوا عليه وسلموا تسليما, оаш а дукха пайхамара салот даха. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Вай массане салот доах пайхамара тӀа. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.